c'est Ben Agri Normandie, j'espère que vous allez tous très bien. Donc aujourd'hui on se retrouve pour le semis de blé bio, donc avec du 100% case, donc le Maxum 125 avec la charrue Grégoire et Besson 4 corps et le case Puma 160 avec le semoir Kuhn. Allez, on regarde ça tout de suite. Donc voilà le tracteur avec le semoir. Bon, voilà le semoir. Donc la herse rotative, le rouleau, bon c'est un peu humide, et là les éléments semeurs, donc la graine, elle sort par là. Donc on en voit aussi. Voilà. Avec le peigne pour recouvrir les grains, et la roue squelette, parce que si elle tourne, regardez, on fait tourner, il y a le grain qui sort. Donc voilà. Quand elle tourne, il y a les graines qui sortent. Et voilà, c'est juste animé par une chaîne. C'est très simple comme semoir. Donc voilà. Allez, on regarde ça tout de suite. Donc là, le blé bio, donc la semence de blé, c'est 200 kg hectare. Donc c'est juste bien ce qu'il faut. Et là, on va regarder si on en voit. Mais normalement, on en voit parce que vu que comment ça s'appelle, la terre est vraiment humide, ça fait des boulettes, donc ils sont pas tous très bien recouverts. Mais bon, c'est pas grave. Allez, on va regarder. Donc voilà la terre. Une fois que ça a été semé. Donc là, on peut même retrouver un bout de betterave. Voilà, les betteraves qui étaient avant. Et là, voilà, on voit quelques grains. C'est des moments. C'est pas bien recouvert, mais sinon là, dans sa totalité, on voit pas. On est d'accord. Donc voilà, on en voit un petit cachet, hop. Mais on en voit un peu par là. Et voilà. Sinon sur quoi c'est pas mal. Donc il y a déjà tout ça de fait. Je sais pas si vous voyez bien. Que le faux jour. Et après il y a quand même un petit peu de labour. Il y a eu la fourrière qui a été faite. Un petit bout. Et voilà, donc là on voit aussi un peu de grain. Qui est pas caché, donc il est pas enterré, mais bon sinon c'est assez bien. Donc voilà.
We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious.
was looking into darkness for something to hold on. Found you when you were so broken, and I felt something was wrong. I think I'm in love, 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 I'm in love with you. I'm in love with you. Ooh, I'm in love with you. I think I'm in love, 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 I'm in love with you. I'm in love with you. C'était Ben Agri Normandie, j'espère que la vidéo t'aura plu. Si c'est le cas, partage, like et abonne-toi, ça fait toujours plaisir. Et on se retrouve pour de nouvelles vidéos.